Kalau di Al sakit, lagi demam, batuk, flu, tularan. Tapi di Al pinter loh. Di Al tuh kalau sakit-sakit tetap dia mau makan. Karena dia tahu harus minum obat. Karena kalau nggak makan nanti nggak boleh minum obat. Sembuhnya jadi lama deh. Makasih Dea, udah pinter. Pokoknya Dea kalau sakit mau dia makan apa aja. Makan roti, minum susu, makan nasi. Tetap dia mau makan. Jadi apa aja yang mama kasih pasti dimakan. Puji Tuhan Dea pinter. Cepat sembuh.